bana ba fihla grading ya R ba fihla ba tseba ho bua ho bohlokwa hore mosuwe kapa mosuwetsana a rute bana mme a ba fe menyetla ya hore ba bue ka phaposing ba bue ka ntho efe kapa efe e ba kopanang le yona ka phaposing. Hona puo ya molomo ke karolo e bohlokwa haholo ya phonological awareness, kelohloko ya medumo. Ke a o hopotsa hape hana re tse kelohloko ya medumo e etswa ke eng. Mona re sheba hore na medumo e re utlwang re batla bana ba utlwe medumo e ka hara mantswe, re batla bana ba utlwe dinoko tse ka hara mantswe ebile hape ba tsebe medumo eo e ka hara dinoko tse fapaneng. Ya pele re batla ba ithute ho kopanya medumo kapa ditlhako ha ba bua. Mona hankare nka modumo B o kopanye le modumo A, se re na le senoko sa rona ke ba. Mo re bontsha bana ebile re ba ruta ho kopanya medumo. E nngwe karolo e bohlokwa ke ya ho arola medumo. Ha ke nka senoko sa ka ba, ke batla ba arole senoko seo ba ntjwetse na hore ba utlwa medumo efe senokong seo. Ba tla o araba ba re mosuwetsana re utlwa modumo B le modumo A. Mo re bontsha karolo ya medumo. Ebe ke batla o shebe video ena e latellang. Mosuwetsana moeti o ruta bana ho arola medumo e ba ifumanang mabitsong a bona. Fela hore ba natefelwe o sebedisa sekupu sena. Wa tseba bana ba rata ho bapala, le wena o ka sebedisa sekupu sena ka phaposing ya hao. Ba arola mabitso a bona ka dinoko. Jwale ha re ka re mohlala, Mosa lebitso la motho ke tla le arola ka dinoko e mpha dinoko tse pedi, Mosa. Ha re shebeng video ya rona re bone hore na mosuwetsana moeti o e etsa jwang papadi ena. Sena ke sekupu bana ba ka, ke tlotla se letsa ke bitsa lebitso la ka. O mpe o mametse ka ditsebe o utlwe. Masentle. Ke sotle ha kae? Hararo. Jwale ke tla neha e mong wa lona a otle lebitso la hae hararo sekupung. Ke mai e bang lebitso la hae ha re lotla le Toto hararo. Ha re neheng lehlohonolo haruti. Fete hape? Rotle hararo. Rotle hangata. Wow, ha re nehe amohelang ho tlo rena o tla ha kae. Rotle ha kae? Rotle high five. Harota hararo. Neha unthatile Rose. Rotle ha kae? O tla ruta unthatile? Otle ha kae unthatile? High four. Ha re ne Naledi ruta hore Naledi o tlo tla ha kae? Unthatile fetisa sekupu se ho Naledi. O tla Naledi ruta. Hape? Otle ha kae Naledi? Hararo. Otle hararo Naledi. Mthehe Naledi. Jwale ha re sheba karolo ena ya rona, kelohloko ya difoneng, re se re buile ka bohlokwa ba ho kopanya medumo le ho arola medumo. Jwale ke batla re bue ka hore na hore baithuti ba tle ba ikwetlisetse sena, re ka sebedisa mekgwa e meng ha re ntshetsa pele kutlwisiso ya bona ya kelohloko ya medumo. Ke tlo o bontsha mohlala. Ke ena kutu
e re naneng yona Sesothong, ula. Ke tlo bopa mantswe ka kutu ena, mantswe a fapaneng. Ke qala ka modumo wa pele, ke jwetsa baithuti ba ka. Bana ba ka, kajeno ke batla le utlwe medumo ena ke e buang. Kutu ya rona ula. Ke tlo eketsa modumo qalong ya kutu ya rona. Modumo o ko o eketsang ke modumo B. Jwale ke batla o ntjwetse hore re se re na le lentswe le feng. Ula, ke kenya modumo B qalong, ke bale bula. Ebe baithuti ba tla o fa karabo eo, bula. Haebaneng ba sa nepa, o no ba kgothalletse, o ba fe mehlala kapa o e phete hape kutu ya hao le modumo o qalang. Ebe ke a ba laela hore bana ba ka, jwale ke tlosa modumo ona o qalong, bula. Ke tlosa modumo wa rona B, ke kenya modumo o motjha. Modumo wa rona ke yona o motjha. Modumo o ba thuse hape ho qapodisa modumo. O ka nne wa re ho bona ba hemele hodimo, ba ntshe moya, moo ke a ba thusa ho qapodisa modumo. Lentswe la rona ke eng? Hula. Hula, o ka ba fa mohlala. Hula mokotla, hula. Ebe wa ba botsa hore lentswe la rona le se le qala ka modumo ofe. Ba tla o araba ba re le qala ka modumo. Ebe o ka etsa mohlala wa o qetela ho netefatsa hore bana ba hao ba utlwisisa. Se ke tlosa modumo H qalong wa lentswe lena la ka, ke kenya modumo P. Re tlosa modumo H, se re kenya modumo P. O ba hopotse P. Mohlomong o ka ba fa mohlala wa lentswe ho ba hopotsa modumo ona. Jwale mona ha ke tlosa modumo H, ke kenya modumo P, lentswe la rona ha e sa hlola e le hula, e se e le pula. O ka ba fa mohlala, bonang ka ntle pula ke eo e ana. Ba tla sheba ka ntle, ba qabolehe, ba rata hampe mehlala e jwang. Ebe ba qapodisa modumo ona ha ba bitsa lentswe pula. Ntho e bohlokwa e ke batlang o e elellwe ke hore dikarete tsena tse re di sebedisang kaofela ha se tsa baithuti, ke tsa hao wena mosuwe kapa mosuwetsana, hore ho be le ntho e o e sebedisang ho ikgopotsa hore na ha o ruta bana karolo ena ya ho bala o tla di sebedisa. Ho bohlokwa hore bana ha re ba ruta karolo ena kelo hloko ya medumo, re batla ba utlwe medumo, ba mamele ebile ba bue. Ha re ruta karolo ena ha ona ngwana ya ngolang fatshe. Hona ho bohlokwa haholo hobane grading ena ha ba ngole, ha ba bale medumo bukeng. Re batla fela ba e utlwe, ba e mamele. Ha ona ngwana ya balang kapa ya shebang dikarete tsa mosuwetsana.